Huriani tuhata, amanami dohot inanami, namarpungu di Bagajor-on, songoni amanami dohot inanami, na mengikuti ibadah secara online manang live streaming, taparade marohata dohot pikirata, asa tapuka parminggota alani martang yang nahohom mahita. Amin. Hamuna dongan na hinaholongan ni debata. Pinujima debata amani Tuhata Yesus Kristus. Nasay toktong mangaramuti daging nang todita. Di parmudu-mudu do ngoluta sian ari tuari. Tiki tu tiki. Di patudu hodo holong ni rohanai tuhita. Pinujima guarna nabadiai. Ido tutu ibana donau pasu-pasu hotu hita ragam ni pasu-pasu artondion sian banua gijang di bagasan Kristus. Ibana mangaramoti hita sian akka tiki tutiki pinuji maguarna nasumurungi. Nuaeng sahat mahita tuminggu seksa gesima napaingoton hita ono pulu ari bongototama ari na balga ari hamonangan ni Kristus ima ari haheheonai. Holong situtu dorohani debata dihita dilehodo dirina bahen tobusta sian aka dosata hupuci maho ale Tuhan ala holong ni rohang. Di minggu seksagesima sadarion ditugu-tugu dorohata asa unang holan maka holongi dirita alai tahe ikon maka holongi musuh jala patupa nadinggan balos ni najat dang jadi hosom rohata tu halak na makosomihita songon nidok ni topik minggu sadarion nadingga do balos ni najat alani i gabe parasi roha mahamusongon amamuna parasi rohai atong tapuji madebata sian nasa roha laho mamaritahon sudi pabainan nai marede mahita sian buku ede nomor 112 ayat sada tabaopat haleluya tapuji ma.
marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia na tumo palangit dohot tanoon, amin. Tung behama pamalosu di saluhuding gani uhum ni jahuba tuau, surdu konok kudo panginuman parhatuau tugijang, jala pajujuwok kudo guarni jahuba. Haleluya. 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 Martangi yang mahita. Alea manami na di Banua Gijang, disuruh hodo anakmu Tuhan Yesus Kristus tu portibion, asa disegai akka ulaun ni si bulisi, say padu ngomahami marhite-hite todim na badia, asa unang tarpidim hami di bagasan dosa, alay asa monang hami sahat ro di ujung, jala asa mardami hami saliling di tanoon, pai masahat hami tuhangoluan na surasuda, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudul mahita. Tapuji Tuhata sian bukuede nomor 232 ayat sada, sian sudi parulian na arga. Tatangihon mapatik ni debata di minggu sadarion, imana tersurat di buku Puda Tulu ayat 5, songonon ma didok, marhaposan tu jahuba mahosian nasa roham, jalaunang marpangusadean hotu pikiranmu sadiri, ima sahatna, atong rap mangidugu gumahita sian Tuhan debata. Ali Tuhan debata, say pargugui mahami, mangulahon na hobar tupatikmi. Amin. Tapuji Tuhata sian bukuede nomor 622 ayat sada tabadua. Tuhan sa
Tatopotima dosa tatuadupan ni debata martangiang mahita. Ali Tuhan debata pargugu naso hatu dosan jala ama para siroha dang lomoro hamida hamatean ni pardosa mulak manyan para jahat itu madikko dalanna asa mangulu ibana ido dipangido roham alane iu bain hupangido hami sai sudah tima toru-torum asa unang mangonai betu hami sai sesa sudi dusanami asa mengulu hami di bagasan nasi ni roham sai pargugu imahami asa margugu hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapi gima baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosata. Songonod dohatan ni Jehovah, unako mabiar ayaw do si luluhon ho, nung ngapola hujuguarmu au napunaho, hasangapon ma di debata na di gijang. Amen hudul ma hita. Tapuji Tuhata sian bukwede nomor 424 ayat sada, Tuhan Yesus berengau. Hatani debata turpuk epistel di minggu sadarion, ima natar surat di buku sada Musa 45, ayat tolu sahat rodi ayat saplonom, tajahama marsikat sorin. Dunginin nasi Joseph ma madok akka hahanai, audo si Joseph mangulu dope amatai, jadi dang haalusan akka hahanai ibana, ay tarhato tong dorohana sida mida bohinai. Dungi ni nasi Joseph ma mandok akka hahanai,
Ua pajonok hamu matu labukon, gabe di pajonok nasidama. Jadi nina ibana ma, ahu do si Joseph, anggi munai, nagi gadis munai itu tano Mesir. Ope unang mabiar hamu, jala unang serbeng matamuna, ala ginadis munai au tuson. Ai mangarade hangoluam muna, ubain disuruh di bata au parjolomuna. Ai pa 2 tahun o dope masa haleau di tanah on, alai 5 tahun nari dope naso masa saburon mananggotilon. Alai disuruh di bata doau parjolomuna, pajopon di hamu eba-eba di tanah on, dohot panguluhon hamu, mabain haluau bulun. Ope dada hamu marsuru au tuson debatado dipabaki doau gabe amani raja parao dohot gabe idut di sandok bagasna jala pangarajai di sandok tano Mesir. Asa pahatop hamu mane nakok tu damangi, pabuah hamu matu ibana, songonodo tona ni anakmu si Joseph, dipabakit debata doau gabe raja ni sandok tano Mesir, tuat maho madapot tonau, unang togangon. Maringan di tano Gosen maho asa jonok di lambuku, ho dohot anakmu dohot aka pahopum, rodi biru-birum dohot lobum dohot nasa nadiho. Audo marmuduhon ho disi, ai 5 tahun nari dope haleonon, asa unang raparon ho dohot isi ni bagasmu, rodi sude nadiho. Atong matamuna dohot mata ni anggiki si Benjamini marni dasa paboa apala pamangaku manonahon hatai tuhamu. Pabuahamu matu damangi sude hasangapoko di tano Mesir, rodi sude ni idamunai, pahatop hamu mane tua tuson rap dohot amata. Dungi di haul marukung ni si Benjamin angginai huhut tangis. Si Benjamin ipe setu matangis do makal rukungna. Dungi di si Joseph masudi hahanai huhut tu matangis bi, duk pesal pui asa makatai aka hahanai dohot ibana. Dungi tarboti mabarita itu bagas ni Raja Parao akan ninado. Nungaro aka hahani si Joseph, jadi dengan marohani Raja Parao dohot akan aposonai. Ima sahatna martua doa kana tumangihon hatan di bata. Jalan na opsa. Amin. Tapuji tu hata sian buku ede nomor 732 ayat 2 tabatulu. Pasu-pasu hami o Tuhan. Pasu-pasu hami Tuhan,
de Tuhan ehon paulubi. Taha tidakon maha porsiautai songon na hina tidakon idong atas saha porsiau di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jahuba ido ama pargugu na suhatu dosan na tumo palangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahuba na sasade imana tinubuhon ni si Maria nagabi-gabian siya tod di parbadian adorang sohabubuhan ido tuhata na tumaon na birnit di panghumon ni silatus na matarpajal do ibana di hau pinarsilang na tua tu banuatoro dung ditanom na mulak mangulu di ari patoluhon na manaik tu surgu lahuhudul tu siamu ni debata Jahoba amanai pargogo na sohatu dosani di simaibana pa imamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsea di tod di parbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan halak Kristen akka na badia dohot di hasesaan di dosa dohot di hatai na madok mulak mangulu dosokot daging ni halak naung mate dohot di hanguluan na sora suda amin hudul mahita. Shalom. Shalom. Selamat hari Minggu itu saluna. Damang dainang tabige matit teng namasa di huriatta na saminggon. Minggu tanggal 20 Februari 2022. Sudi parhalado hai Batam. Pasahato mulati tuha muakka manami inanami dohot hangin na pinaribot. Namar minggu di bagas darion lumumi matuhamu dongan sabor siaon na odope perjuru sehali mar minggu di huriat tahun. Gar minggu tu sadiro 5 minggu seksage sima manang ono puluari adorang soeyon. Dohot topik minggu naringgad do balos ni najat. Jadwal minggu ibadah tanggal 27 Februari 2022. Pukul 7 WIB Bengkong sekitar Muara Tagus Baloi kolam setersada dohot Nagoya. Pukul siang WIB Baloi Dipam Perserahan Buak Kuning, Sei Panas, Bengkong Indah. Pukul 11 WIB, Balo Onom, Balai Kolam Seter Tulu, Balai Kolam Seter 2, Baloi Center, Kapling Taman Baloi. Pukul 10 WIB, Batam Kota, Batam Center, Tiban Kampung, Tiban, Kapung Nanas. Pukul 10 WIB, Kontemporer. Dapat tuduhon celengan pesta gotilon. Nah di minggu nang salpu nunga tiba saat huriata celengan secara simbolis. Ima celengan si pasarota di pesta gotilon di huriata di bulan Oktober tahun 2022. Di mingguon pasaton ya kasitua matuhita. Tai si mei gawe pilihan na khusus tutuhatta ma marhite-hite huriana. Memerobat persembahan ke depan altar. Nah berjulu di minggu serion pasah pilih tujulo dohita tupak tu ulaon pangobation manang kesehatan HKBP. Nah paduahon minggu naro tanggal 27 Februari 2022 pasah pilih tujulo dohita marhite amplop tupak kebusion ni distrik 20 Kepri. Nah palimahon pilihan tu pembangunan gereja HKBP Tiberias. Obar tu surat ni huriat HKBP Tiberias nang tilopan ni sermon parlado di minggu tanggal 6 Maret 2022 patubot tama padurungo tujolo marhite amplop lahu manupahi pembangunan ni gereja HKBP Tiberias Resok Batam tau ke Bimarohatta. Nomor 6 donor darah. Sesi kesehatan ni huriatta pasato moleate tu sude naung donor darah na di minggu nasalpu budangna 20 sia halak
Saya tongma sehat na sida diaka ulon na jala tertolong akarong atta nama kaporluhon. Nomor 7 ruas na baru. Mulai minggu tasarion gabe ruas ni hurata ma dibat ruas ni hagabe batamom ma keluarga amatta bentra lamijal manulang do inatai resmina hamina boru Tagalung alamat baloi kolam tersada ro pidasian hagabe rogate Resort Bunga Tajung Riau. Ruas na pidda na Parjolo. Mulai minggu tasarion pidda huria ma sian huriat tahun keluarga bapak marulut Makwan Simanjuntak inatai Kirama Simamora. Alamat Perumahan Cipta Emerald Blok C nomor Sia, Kelurahan Belian, Kecamatan Batam Kota, Wik Batam Kota, pidda tu HGP Sipang Penara, Resort Sipang Penara Deli Serdang. Na paduahon mulai minggu tasarion pidda huria ma sian huriat tahun keluarga bapak oli preng kitabunan inatai nopilin nilayanti borusirait do sahalak enak kondasida Lesia Peosinta Peronika Tambunan. Alamat Perumahan Buana Mas 2 Blok Platinum nomor 47 Wek Balai Center, pidda tu HGP Tembisi Indah Resort Tembisi Indah Batam. Nomor sia protokol kesehatan sesuai dengan surat edaran Menteri Dalam Negeri Naung Manotop level 2 Kobek 10 sia tu Kota Batam dohot Tanjung Pinang alani asal tong mahita mematuhi protokol kesehatan kobar tu naung diatur honi huriatta. Sumbangan nah di bulan Desember 2021 na salpu di jalur huriatta do bantuan dana melalui rekening Yayasan SD Pelantin tu pembangunan kelas SD Pelantin 1 lokal marhite amang jumaga nadeyak manang ketua DPRD Kepri gudangna 200 juta pembangunan ini yang sedang berjalan oleh Atema Dinasida. Na paduahon na di bulan Desember 2021 nunga masuk tu panitia jubileum 50 tahun HGB Batam bantuan dana 144 juta 851.000 tu pembangunan TK dohot klinik HGB Batam. Mulai madi amang Dr. Sa Santur SHM Hum naung memfasilitasi bantuan ini pembangunan ini yang sedang berjalan mulai madi nasida. Napa tuduhon tajaru do sumbangan alat infrared counter manang pengukur suhu siana mang sabar sagala inat taibur perdede mulai madi nasida. Napa paton napa saton sumbangan bunga altar di minggu sedarion imasian NN wek sepanas mulai madi nasida. Damang dainang tawom madi tangyang ta asatu mibu malung sahit imasian karamata na dijabu dirawat do songon-songon ini di rumah sakit arung do tertera ima di layar monitor. Ulang tahun penguran do tiki do sudi perhadaro pasaton selama ulang tahun kelahiran do pernikahan turuas ni huriata membuka tanggal 20 sampai 26 Februari 2022 di Dewan Tuhata Magajang ni umur songoni nang hai pason titing parhepengon saldo akhir 767 juta 110.862 rupiah. Songon 5 titing na masa di huriata sa minggon saya di pas-pas hatama nasa titing di Uriana. Amin. Tapuji Tuhata sian buku ede nomor 725 ayat sada dohot udutna alo pangujunan laos tapasahat ma peliata. Bye.
mameni debatana sumurung sian salut roha. Ima namangaramoti ate-ate do pikiranmu nabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Orasma dihita saluhuna. Moliatema dihamuna amanami inanami napungun waing di bagas joroon lumubi nang dihamuna amanami inanami sudihita nama dohoti parminggonon secara online. Lasituturo hatta hari ini kita bersyukur kepada Tuhan. Sebab sampai saat ini kita masih menikmati dan mengecap kebesaran Tuhan di dalam kehidupan kita. Maka pesta kehidupan yang kita rayakan pada hari ini adalah kehidupan yang senantiasa dalam penyertaan Tuhan. Sebab kita menyadari tidak ada satupun hal apapun yang dapat kita kerjakan tanpa pertolongan Tuhan. Untuk itu saatnya bagi kita sekalian Bapak Ibu Saudara-saudaraku yang terkasih, mari kita memberikan hati kita, pikiran kita untuk menerima firman Tuhan yang tertulis di dalam Injil Lukas pasal 6 ayat 27 hingga ayat yang ke-37. Ujaha hauma dihita saluhu na songonoma didok disi. Alai hudok ma tuhamuna nama nangi haholongi hamuma musumuna. Nadinggan ma bahen hamu tu nama kosomi hamu. Pasu-pasu hamuma aka nama murai hamu. Tangyakon hamuma aka nama ngasupi hamu. Anggo di pastap hurumi tarehon nang nasabaribay. Jala anggo dibuat ulosmu unang jua nang baju-bajum. Nasa namangido tuho lehon. Jala unang tunggu halak nong membuat ugasami. Yai na pinangido muna naing bahenon ni halak tuhamu. Ima bahen hamu tunasida. Ay molo dihaholongi hamu. Namar holong ni roha di hamu. Paruliaan dia may di hamu. Ay nang akapar jahat dihaholongi do namar holong ni roha di nasida. Jala anggo di bahen hamu na denggan tu akasi bahen na denggan tu hamu. Paruliat dia may di hamu. Nang akapar jahati songonido pambahen na. Jala mulu makirim hamu mabuat samuse laho pasali dongan. Paru lihat dia mai dihamu. Ai di pasali parjahat do dongan na parjahat. Asa di jalo muse hepeng na. On matahe. Haholongi hamuma musumuna. Bahen hamuma na denggan. Jala pasali hamuma. Dina sohi hirim rohamuna di balosna. Balgama upamuna gabi aka anak nina sutimbuli mahamu aibasado ibana dinatois marroha jala dina jahat gabi parasi roha mahamu songon amamuna parasi rohai unang mahamu menguhumi gabi dang uhuman nahamu unang hamu manurui gabe dang toruan na hamu palu hamu gabe paluon na hamu
Ido yang gosaha ni turpuki laos di paborha duhita tu sada topik imana madok nadinggan balos ni najat membalas kejahatan dengan kebaikan. Hurian itu hata nahina holongan itu hata Yesus Kristus tung macai api do turpuhon di tonga-tonga ni parngulot tasiganu pari. Di tonga-tonga niya kaparjupangan ng parsaurat tarap dohot akana tahaholongi. Di tengah-tengah persekutuan sebagai orang-orang yang terberkati dan yang percaya kepada Tuhan kita Yesus Kristus. Alai maceriko doa mangdo inang dihita saluhu nata bilang-bilangi di bagasan rohata ganu marsada-sada. Akadia dunwaing nagumodang nataula di tonga-tonga ni parnguluton. Apakah yang lebih besar, yang lebih banyak yang kita tunjukkan di dalam kehidupan ini? Jangan-jangan kita masih lebih memilih kehidupan yang dituntun oleh kehendak dan pikiran kita sendiri. Atau jangan-jangan kita masih banyak dituntun oleh kehidupan yang mementingkan diri sendiri, yang tidak mau peduli dengan orang lain, yang menyakiti hati orang-orang lain. Kita sudah tahu seseorang itu terdiam, seseorang itu tersinggung, tetapi kita malah semakin menambah beban persoalan di dalam pikiran atau kehidupannya. Alanido sada namat serikot naikon tapatupa di tonga-tonga ni parngulunon nasubui di bolus di laosi ganup halak namadok si ihuton Kristus ibana ima parnguluon mabahen na dinggan tuise dang holan dang ripe tu halak na mabahen na dinggan tuiba alay nombal gasiani ima tu halak na makosumihita memaafkan orang-orang yang telah melukai hati kita. Ini perlu sekali Bapak Ibu Saudara-saudaraku sekalian untuk kita renungkan di dalam kehidupan ini. Sebab sudah banyak orang-orang Kristen, sudah banyak orang-orang yang percaya yang gagal dalam kehidupannya untuk menggenapi rencana Allah, menggenapi apa yang disampaikan oleh firman Allah. Karena lebih banyak menumpuk luka-luka batin di dalam hatinya. Heado adong dua halak na marale-ale macay kompak jala macay rosudo parsauran na sida na dua. Ikot di bolus na sida ma sada pardalanan natung macay gajang. Jala pas-pasan do kondisi di parhepengon nadong dinasida hati hai. Di tonga-tonga ni pardalanan ni asaw nang bosan nasida say diuji do mabenak kasi parekelan margait-gait alay na supanagaman adong ma nasolot gabitu bujuk ni roha Roma dongana nasadai satabi
migor di pasta ma dongan na sadai alani kesalna. Roma dongan na sadai nahona pastapi di tahun ni mana tung matseat si situ tu aledang pola di hatahon ibana suguni rohanai ala di pastap ale atar di pasoding ibana do siya dongan nai tu sada inganan huhuk ma di surat to ni mana di atas nirihit sadarion di pastap ale-aleko doau. Soni maturus. Hohobe na sida. Ale tung manang BHP ikon udutan na sida do pardalanan ni. Jala di pardalanan ni. Diari namang jupang mamuse adong sada inganan paridian. Kolam. Jala mari di mana si nasi desi. Lahu mamuri dirina. Hape dongan na nahona pastap nakingani. Neng lonong may bana. Neng lonong. Mugap. Ale rumah dongan na nama mastapi. Aydang masih pakulingan hami tahe inna. Buhado. Urupaku do. Pasobokku do. Ay nga sanga hatsi rohana alani na hupas tapi nasalian. Saya dipikir-pikiri ba nama? Alay targorak may bana tung manang BHP ikut dirupi do dongan nai. Dirupi mana madongan naon. Gay bidang mugap, gabi malu masyan parmaraani. Dung pigaliki di suku dongan na nama mas tapi ma ibana sehat doho sehat. Ale pitor lau ma sahalak na mugapi lau memang tu sadinganan di surah ibana ma di sada batu na balga disi sadarion diurupi di palua dongaku dohau ini mana. Roma dongan na nama mas tapi suku memang sada suku-suku kumuse tuho. Buasa ditikin na pas tapi ho na silent ho bereng doho manurat digatas ni rihit. Jala sonari manurat to muse di atas ni batu. Bapitor delusi na ho na pas tapi ma ibana. Sono doya dongan. Molo adong na hurang dinggan. Suratum may di atas nirihit. Asa molo adong ro alugu nalahomanisa hatsi ni rohay hato dui tarsesa. Alay akana dinggani iko suratum may di atas ni batu. Asa mananga pinamasa na sujadi lokang ikon ingotum may torus na dinggani. Ima naneng pasahaton na ay juju do tutusong ni sala sudah do sada nadinggan holan ala na marningot seribu ka na sodinggan ditonga-tonga ni pikiran nang ditonga-tonga ni parngulot tayo. Inilah satu kenyataan. Bila mana seseorang itu masih lebih banyak menyimpan hal-hal yang membuat dia berduka dan bersedih. Sehingga itu menimbulkan sesuatu keadaan yang memang sama sekali tidak baik. Seorang peziarah rohani mengatakan, sesungguhnya kelaparan terbesar di dalam kehidupan kita ini bukanlah lapar karena makanan. Sesungguhnya kehausan yang terbesar di dalam kehidupan manusia ini bukan haus karena tidak ada minuman.
tetapi lapar, tetapi haus karena ketiadaan akan cinta kasih. Ai molo malay iba murado pitor tinuhor situ horo nih, pitor sumuang do muse. Manang molo mawas sita murado pitor binuat tinahu muali, pitor sobudo uastai. Alay buhado halak na mawas di holong ni roha. Bagaimanakah seseorang yang haus akan satu kebutuhan yang begitu amat mendasar di tengah-tengah kehidupannya? Tentu ada kehidupan yang amat mengerikan. Ada suasana yang amat tidak sesuai dengan yang diharapkan. Jikalau memang di tengah-tengah kebersamaan itu tidak ada lagi cinta kasih. Di baheni do amang do inang dihita saluhuna. Diajar turpu kodo tuhita nang tuganup akana porsea. Asa makaholongi dongana. Asa ganup jolma nama dok porsea tutu hatta Yesus Kristus. Marroha marpanarihon. Marroha namar panguluhon tudongana. Asa sudi jol mabui marlasini roha. Supaya kehidupan ini benar-benar kita nikmati dan kita rasakan tanpa membeda-bedakan. Andai kata kita berpikir amang inang, berapakah lama usia kehidupan kita di tengah-tengah dunia ini, maka kita dengan kesadaran hati mengatakan sungguh amat singkat sekali. Dan tidak ada satupun dari antara kita yang tahu berapa lamakah umurnya. Pendeta Joshua Togotorop ini juga tidak tahu berapa lama usianya. Jangan-jangan minggu depan sudah selesai. Jangan-jangan bulan depan sudah selesai. Tidak ada. Sebab ini adalah rahasia Tuhan. Hidup ini sangat singkat sekali. Bagaikan bunga dan daun yang tumbuh mekar pada pagi hari, tetapi pada sore harinya sudah layu. Oleh karena itu sangat percuma sekali Bapak Ibu Saudara-saudaraku sekalian. Jikalau kita yang menyadari akan kehidupan yang begitu singkat dan sebentar ini, tetapi kita lebih banyak mengisinya kepada hal-hal yang tidak memiliki faedah. Kepada hal-hal yang tidak memiliki arti apa-apa. Alanido disakapi tuata Yesus marhite-hite turpukon. Lao pajong jokon, lao paulihon, hinauli ni parsaoran na denggan. Marhite-hite parangin na masiha holongan. Maradopun salu jolma. Menjaga kekudusan daripada kebersamaan itu untuk dipelihara. Waktu tidak dapat diputar. Setelah kita berpisah dengan orang yang kita hadapi itu, lalu kita menangis, begitu sedih, terenyuh, tetapi waktu itu tidak bisa diputar, tidak bisa kembali. Pemazmur mengatakan usia manusia itu hanya sebentar saja. Idua sadidot makin ketika engkau ditampar, maka berikanlah yang satu lagi. Molo dipastap hurumina sada lehom mana sada nari. Talapati majo songo dia do sahala nama mastap dongana iko pola 2 hali. Molo dipastap sada buti iko leanon tareo sada nari. Totu molo mamastap jolma somal na mamaki tangan persiamu do di pasta mahurum na sabola siamuni alani molo ditarehon na sadanari totu ikon paula kon na mamuse mamastap mamaki tanggurung ni tangan nai di pasta mula musi songoni
Bagi orang Yahudi, kalau ada seseorang yang menampar temannya dengan menggunakan punggung tangan ini, itulah tamparan yang paling hina. Bukan sakitnya yang mau dirasakan di situ, tetapi itulah pukulan yang paling hina. Molo di pasta buti, do tanggurung di tangan nai. Ima dihalak Yahudi. Ala di dok tarehom mana sadanari. Namar lapatan di si jalan namar tudu-tudu ulang sakapi lao patupa pamaloson. Aidang ulau ni zolma. Na lao patupa hon pamaloson tudunganna. Na mangula na sodeng gantu ibana. Tegas sekali kepada kita orang-orang Kristen dan percaya kepada Yesus dikatakan bahwa membalas itu bukan ciri khas daripada orang-orang Kristen. Tidak demikian. Sakit. Siapa yang bisa melakukan ini? Huli-huli taupe sudi molodung tahilala adong nasodenggan tajalo di pastap digotil hita manang diduhit hita madok ibana sen bagasan alo balos dang adong naulu madok imada lesai dan hari dang adong asa naneng dohonon na sinidang di halaman debata HP perselisihan manang permusuhan di tengah-tengah di perngulun ni hitaon. Yesus tidak menginginkan kehidupan yang membenci akan yang satu dengan yang lainnya. Dan Yesus tidak pernah mengajarkan kepada kita untuk melakukan kekerasan kepada orang-orang lain. Tuhan tidak menginginkan kehidupan yang demikian Bapak Ibu Saudara-saudaraku sekalian. Sebab kekerasan, sebab permusuhan, sebab kebencian itu bisa menghilangkan harga diri daripada orang lain. Molonunga tapatu panasoni turungata, totu naso argabe tarajumi di bagasan mulu. Celesi ini dang adong behita lahu mangulahon na sinakapan ni di batabe di tunga-tunga di permulutan. Ini sangat luar biasa Bapak Ibu Saudara-saudaraku sekalian. Pengajaran Yesus di tengah-tengah kehidupan kita. Ternyata tidak segampang seperti yang kita bayangkan menjadi seorang Kristen itu. Tidak segampang itu. Cukup membawa di dalam baptisan selesai Kristen. Oh tidak demikian. Cukup menunjukkan diri di tengah-tengah persekutuan. Oh itu orang Kristen. Tidak sebatas ikon dan juga tidak sebatas aksesori kekristenan yang melekat di dalam tubuh. Ataupun bahkan di dalam rumah kita. Oh ternyata bukan itu kekristenan kita. Karena menjadi seorang Kristen dan menjadi seorang yang percaya kepada Yesus. Tidak hanya mengasihi orang-orang yang mengasihi kita. Aleluya siani lupe. Maka holongi halak nama kosomi kita. Bagi orang Kristen tidak sekedar berbuat baik terhadap orang yang telah berbuat baik kepadanya. Tetapi berbuat baik kepada orang yang melakukan kejahatan. Inilah pujian bagi orang Kristen itu. Pujian. Bukan manusia yang memuji, tetapi itulah yang Tuhan hendaki. Ketika kita melakukan yang baik, saat kita menerima yang tidak baik itu. Odo hataridani perngulun na kota patuduhon amang do inang songonak kana porsea. Buhasa ikosoni bayonota, totu ikon idaw ta do ala nunga perjuluto hata Jesus patu pahoni di tunga-tunga ni paranguluta. Nago dosa duau nang hitape. Namian di bagasan hosom tel elat nang latepe. Yang hidup di dalam kekotoran.
kenajisan. Tetapi hal yang luar biasa, Tuhan mengasihi kita. Tuhan mengampuni kita. Tuhan tidak pernah bertanya, boha amang, husei sama dosami, dak ya di suku kita, asal julu baru disesa dosa tay. Dak. Tetapi dia yang lebih dahulu memberikan dirinya, mengorbankan dirinya untuk menebus dosa-dosa manusia. Untuk itu bagi setiap orang yang hidup oleh karena anugerah, harus diantarkan kepada hidup yang menjadi anugerah. Hidup yang karena berkat, maka dia juga harus diantarkan kepada hidup yang menjadi berkat. Inilah satu bahagian yang harus kita tunjukkan di tengah-tengah kehidupan kita. Yesus memaafkan yang membencinya. Tayong dupe disadetiki nanang ditakut tuata Yesus. Ro sisianai si Petrus pitor bohado di bayi nak kainang. Ahado di bayi mana? Hatihan yang ditakut nama Tuhan Yesus. Disita mapudang nai. Dung disita pudang nai dihahua do. Ditapul homma. Si pareo persiamun ni soldado nalahomanukubi. Alea hado duduk Yesus merni dan masai. Pasarung podang mi. Hentikan itu. Jangan lakukan. Karena itu adakah orang yang dapat mengasihi orang yang membencinya? Ini sangat sulit sekali. Adakah orang yang mampu menunjukkan cinta kasihnya kepada orang yang berbuat jahat kepadanya? Ini juga amat sulit sekali. Ataukah ada orang yang bisa memberikan kepeduliannya kepada orang-orang yang sudah membuat hatinya hancur dan tersinggung? Ini juga sangat sulit sekali. Maka agar itu bisa kita kerjakan, dikatakan tadi, tangyakom mak, martangiang mak. Gabi para siroha mamu songona mamuna para sirohai. Ternyata kuasa doa sangat besar sekali. Ya, sangat besar sekali. Kuasa doa itu yang mampu menyelesaikan kita dengan persoalan yang ada di dalam hati kita. Itulah yang bisa. Sehingga tidak lagi melihat, tidak lagi mengungkit, tidak lagi mempersoalkan apa yang lain. Dikatakan tadi, apakah upahmu? Baru lihat dia medihoi. Mulu budu pedi baik ko akan ada gentu hal nama benar gentu ho. Mulu budu pedi baik ko pangurupion tu hal nama mengurupi ho. Baru lihat dia mai di ho. Semua itu tidak ada artinya karena orang-orang jahat juga melakukan itu. Alani amang do inang, mari kita menunjukkan kualitas iman kita. Mari bersama-sama kita menunjukkan kualitas iman kita. Hiduplah di dalam cinta kasih dan hiduplah di dalam perdamaian seorang dengan yang lain. Berilah perhatian kepada orang lain dan sudilah memaafkan orang lain, karena itulah nilai iman kita kepada Kristus. Nadinggan balos ni najat marlapatan unang berhenti kita melakukan yang baik itu. Segala bentuk kekerasan hentikan. Baik kekerasan fisik yang suka melakukan sentuhan, pelampiasan dari bagian tubuh kita ini kepada orang lain. Hentikanlah itu.
Hentikan juga kekerasan di dalam hal emosional. Dendam yang berkarat. Hentikan kekerasan di dalam bentuk verbal, dalam hal ucapan. Melalui WhatsApp, telepon dan lain sebagainya, hentikanlah itu. Tetapi hiduplah. Tuhan tidak meminta lebih daripada kita. Dia hanya mengatakan menjadi seperti Bapa. Sarupa dohot ibana dang lubisiani. Dang dido ikosonon dungi gabi sono daung. Tetapi menjadi serupa seperti Bapa di surga. Supaya kita merayakan kehidupan yang indah ini. Hidup dalam kasih Tuhan. Saya mau menyapa Bapak Ibu Saudara-saudaraku sekalian. Jemaat yang sedang sakit saat ini. Saya mendengar di dalam warta jemaat kepada Saudara Alfredo Panjaitan, kepada Inang Nyonya Sintua Simamora Doru Gultum, kepada Amang Jadi Kamser Aritonang, kepada Inang Nyonya Sirait Buru Dolok Saribu, pada Saudara Samuel Purba, Inang Nyonya Nenggolan Buru Butar-Butar, Amang Brian Lumbentobing, Inang Nyonya Sianturi Buru Hutapea, Amang Sianturi, Biaken Buru Sianturi, Rinda Buru Sianturi, Nyonya Silitonga Buru Simanjuntak, Amang Hasi Manungkalit, dan Joy Sitompul. Yang saat ini mereka terbaring lemah. Mereka sangat membutuhkan kesembuhan. Atau mungkin masih ada yang lain. Tetapi percayalah, kasih Tuhan menyertai. Percayalah, Tuhan memberikan pemulihan, kesembuhan bagi saudaraku sekalian. Amin. Martangi yang mahita. Tuhan Jehovah di bata amanami. Mauliati madiho Tuhan. Di bagasan sadarion. Nunga di pataruho hami. Tu bagas joromi. Jala di bagasan tikyon. Nunga hubegi hami bihatam na badiyay. Asa mabahay na denggan. Balos ni najat. Ido parngulun na hinalomohon ni roham. Songon anakommu. Songon akana prosea diho. Uparhatu tuhami dunian. Gudang nahujalo hami, naso denggan, naro di tonga-tonga ni parngulon nami. Si pata mambayan hami itu matangis, adong duy na mambayan hami marsak, adong duy na mambayan hami gabinaing ulo mamaloson sa sudinay. Alay nuaing uparhatu tuhami Tuhan, di botohodo sa luhut nai. Dongani mahami rapon todim todi parbadiyai asa marhamunangan hami gabi anakomo namang hutoko di salut rumang ni parngulon nami songoni nang nasida na marsuguni roha nasay marsakap mabahin na sodenggan ngulo tungadong di tonga-tonga ni ngulon. Hutangnya kon hami manasida asima roham pasu-pasu manasida lehon hahi pason dongani roha ng pikiran nasida tugu-tugu ma asa mulak di bagasadalan na hinalomoni rohami sudi hami na punguno ang dison
jalan nama dohoti parminggonon sian live streaming di bagasan pos ni roh hadu kami di ho Tuhan hupa sahat kami mangulu nami di ho say sau matu kami hobar tu napi nangido ni roh kami songon akas nama nada Kristus jalan namanian hanguluan saliling nililing na tudungan nami turuas ni huriami di bagasan persahiton nama naun akan nabernit Tuhan asimaroham surduk komatangamu nabadiai marguguihon dohot mamasu-masu nasida pahisarhon dohot pamalupon nasida saat dihomahami marhiti Kristus Yesus martang yang hami tuho amin. Mari demahita laus tepasaha ma piliata. Itu
Sei di bata amana mina di banua gijang hodo haroroni salut si leho-leho nadinggan. Do nasa uli basana mauli utus. Hupa saat hami masya nanilhomi tu hami pilen nami tuho. Sai jalo may gabi uap na husus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa hu parhasya kami pilenon patibul hona rajom. Di tonga-tongan huriam doho di portibion. Uhai marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni sileon lehomi tu hami. Asalam girgir hami mandok mau lihat itu ho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manamina di banua gijang, saya pinarbadia maguarmu, saya rumah harajaumu, saya sauk malomo ni roham di banua tongon sona di banua gijang, lehom na tuhami sadaron hanguluan siapari, saya sama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unang hami tugun tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu, jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodako Tuhan de batama buhina tuho, jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama buhina tuho, jala di pasaor honma damena tutodim. Selamat hari Minggu di hita saluhuna, Tuhan Yesus memberkati. Horas.